على هذه المقابلتين وغنكتشفوا اللائحة من بعد. عندنا إن شاء الله نص ساعة الحوار معكم، ومرحبا بكم مرة أخرى. كوتش وليد. Bon, salam alaikum. Bon, on est présent la liste pour les 2 matchs de qualification de la Coupe du Monde. تعطلنا شوية في la liste باش نشرحكم. On avait beaucoup de joueurs اللي كانوا لاعبين هذا le week-end. إما des finales, إما des compétitions على le titre. Donc on a كنستناو باش نشوفوا واش غيكونوا des surprises ou là des blessures. Donc voilà, aujourd'hui on va vous donner la liste pour les 2 matchs. Le match contre la Zambie, Inch'Allah, vendredi prochain à Gadir. Au Mbert contre le Congo-Brazzaville à Kinshasa, Inch'Allah. Donc on va commencer par les gardiens de but. Anna Mounir Hajoui, Yassine Bono et Mehdi Ben Abid dans les goals. Les défenseurs, Ashraf Hakimi, Mohamed Chibi, Abdelkabir Abkar, Ashraf Dari, Naïf Aguerd, Ghanem Seiss, Shadi Riyad, Yahya Atiatullah et Nosser Mazraoui. Les milieux de terrain, Anna Sofiane Amrabat, Oussama Al-Azouzi, Bilal Khannous, Brahim Diaz, Ismaël Saibari, Oussama Targalin, Amir Richardson et Azdin Ounahi. Et pour les attaquants, Hakim Ziyech, Ilyas Akhoumash, Ayoub Kahbi, Youssef Nassiri, Soufiane Rahimi, Amin Adli et Ilyas Ben Seguir. Donc voilà la liste finale. Voilà, donc bien sûr la liste finale تلقاوها كذلك في le site de la Fédération royale marocaine de football, ainsi que toutes les animations et sur les réseaux sociaux également. غادي نبداو دونك بالفقره مختصه بالاسئله. نطلب منكم كيف القاعده الاسم والمنبر اللي تنتميوا ليه، ومره اخرى من فضلكم نمشيو للسؤال ديريكتومون باش كلشي الاخوان يستافدوا من هذه المساله هذه. غادي نبداو بالاخ اللي قدامي هنا، ومن بعد نديروا دوره ان شاء الله. السلام عليكم. نافع الرفاعي. سي وليد. سي وليد، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. سي وليد، غير الاداء الجيد للعناصر الوطنيه اللي متالقه في الدوريات الاوروبيه والخليجيه والعربيه، واش ما غاديش ينعكس على الاداء ديال المنتخب الوطني؟ شكرا. Mais positif ou négatif? Ah, bien sûr. لا هو مهم. الشيء اللي كنا كنفتشوه، كنا عندنا اللاعبين اللي كيلعبوا في او نيفو، اما في لوروب، اما في لافريك، اما في لازي. ديما كنقولها يلعبوا على الارقاب. علاش ملي كتلعب على ارقاب وكتدي الارقاب، بيان سور في الادي ان ديالك وفي ليكسبيريونس ديالك كتكبر كلاعب. دونك هاد الارقاب اللي كيديو جوستومون غتعاون المنتخب، اما دابا اما بور لافونيغ سورتو ان شاء الله، باش يولفوا يديو لي تيتر. قبل ما كانش عندنا هذا المستوى، كان عندنا ان جوار ولا 2 جوار اللي يقدر يدي ان تيتر دون اون اني اون سيزون. دابا كنشوفوا كاملين كيلعبوا في لو او نيفو وكيديو الارقام. دونك سي بوزيتيف، بالعكس. on est très très heureux. Et d'ailleurs je les ai félicités individuellement, mais je tiens encore à les féliciter parce que ملي كيديو الارقام كيطلعوا الرايه ديال المغرب، واللي كيطلع الرايه ديال المغرب ديما كتفرحنا. فوالا. السؤال التالي ميو. السلام عليكم. عادل الرحموني، إذاعة مدينة اف ام، موقع ماتش بريس. كوتش، سؤال مباشر. كما قلتوا على انه غادي ينعكس بجانب ايجابي على اللاعبين، ولكن كنلاحظوا على ان اللاعبين ديالنا كيتالقوا في الدوريات الاوروبيه بواحد الشكل كبير اللي كيخلي جميع الاعلام الدولي كيتكلم عليهم، ولكن كاين عقم هجومي انه كنشوفوا مثلا يعني لي زاتاكون ديالنا الكعبي مع الفريق ديالو النصيري، يعني كنشوفوا الاهداف كتسجل بواحد الشكل غريب،
وعلى مستوى المنتخب الوطني كنلقاو هذا المشكل ديال العقم الهجومي. علاش؟ بالاضافه للمباراه الاخيره ديال الرحيمي في ضد موريتانيا اللي شفناه كيلعب بشكل جيد مع الفريق العين الاماراتي وشفناه كيفاش تالق، ولكن ما كيلعبش في البوست ديالو في داخل ليكيب ناسيونال. شنو ممكن تقولنا على هاد النقطتين بالضبط؟ ديجا غدير غلط في البوست ديال رحيمي. شمن البوست كيلعب مع العين؟ شمن البوست كيلعب؟ لعب إليه مع العين، مع العين لعب اتاكون. لا لعب اتاكون. على هادشي كوت جو لابا كان في لو بون. على هادشي كان كوت جو لابا في لو بون، وعلى هادشي دخل كوت جو لابا في الاخر ديال الماتش اتاكون. كيلعب اتاكون هاد الايامات. دايوغ لعب اتاكون مع النصر ولعب اتاكون مع الهلال ضد الهلال، مشي تفرج دومي فينال باسكو الكوت جو لابا كان بليسي. دونك مزيان ملي سولتيني باش تعرف ملي كنتبعو كلشي، بالعكس كيلعب اتاكون سي ان بروفيل ديفيرون اللي تقدر تقول ولا بغينا ندخلو في دي دوني تكنيك. مع العين ils ont plus un style de contre-attaque ماشي de possession, et c'est vrai que Sofiane في les contre-attaques ملي عنده l'espace c'est un joueur qui est fantastique. Donc le style de jeu ديال العين ما كيخليو شويه الكره وكيمشيو في لي كونتر اتاك ça l'a plutôt aidé justement quand il est libre. Sofiane بحال اللي شفنا في هاد لا تشامبيونز ليغ parce que marque يمكن 13 buts, il est plus libéré et ça lui a apporté des qualités. باش نسالو في هاد la question pour faire simple. La sélection, c'est pas les clubs. Les clubs qui خدموا كل نهار, ils ont des habitudes, ils ont des modes qui sont différents de la sélection. حنا كيجيو en 4 jours, 5 jours, il faut qu'ils s'habituent باش يلعب مع زياش, باش يلعب مع واحد, باش يجبر justement le cadre pour s'épanouir. وهادشي اللي كنفتشو. هادشي كنديروا des matchs amicaux. Malheureusement, on a des matchs tous les 2 mois, 3 mois, 4 jours. Ils s'adaptent entre eux. باش نجبروا justement la coordination بيناتهم. Je suis très positif, moi je suis confiant. Mais sur le poste justement, que ce soit de Sofiane ou d'un autre, il faut bien observer que Flaïn en Champions League, il a joué attaquant, il n'a pas joué ailier. Mais moi je sais que je peux compter sur lui qu'à ailier, qu'à attaquant. Mais justement, quand tu as une idée que sur certains matchs, il peut jouer attaquant, il peut jouer ailier, mais justement c'est la qualité de Sofiane, il a fait après, à la Ayoub, ou là, à la Youssef, c'est ce que je vous ai dit la dernière fois après les matchs. C'est une question aussi de confiance. مع المنتخب قلت لكم اللي قلت لكم ديما عندي الثقة في هاد les attaquants, ça veut dire ما غلطش. C'est les meilleurs attaquants اللي عندنا, c'est pour ça qu'ils sont toujours avec nous. Il va falloir du temps. Youssef, il a montré à certains moments اللي يقدر يماركي معنا. أيوب كان ورا قبل مع لي لوكو مع المنتخب يقدر يماركي, وكان امن ملي à un moment donné la concurrence مزيانة لينا يكونوا في مستوى لي كلوب ديالهم حسن يجيو بلا كونفيونس كو يجيو مع لو دوت. مي جي جامي يو aucun doute qu'on avait des attaquants de qualité. خصهم غير في المنتخب c'est un niveau qui est différent que le club بحال اللي كنقول tu t'entraînes tous les jours, tu as des circuits de jeu, tu travailles, tu as la confiance يمكن ديال الفرقه. l'équipe nationale انا اللي خصني نجبر مع الستاف ديالي باش يكونوا عندهم لا ميم كونفيونس باش ان شاء الله يكونوا في مستوى حتى هما. نهيلة صواف، موقع الأسود الرياضي. السؤال ديالي هو في المباراتين المقبلتين واش غادي نشوفوا نصيري أساسي كما هو معتاد, ولا غادي تعطي فرصة لأيوب الكعبي اللي كنشوفوه مع أولمبياكوس كيقدم مستويات مبهرة؟ نتمنى تجاوبني. ايوا غنشوفوا مازال ما عرفناش, بعدا غيجيو غنشوفوا ليطا دو فورم, غنشوفوا واش لو ستيل دو جو اللي غنديرو اما مع زامبي اما مع الكونغو شنو غنختاروا. اللي مزيانه ليدي عندي لو شوا بحال اللي كنقولوا كي بوزيتيف بور ان اتاك بور ان انترينور. عندك دو بوتور اللي كيماركيو اللي سون بلين كونفيونس. دونك غنشوفوا في السيمانه الخدمه ديالهم, نشوفوا لو ستيل دو جو شكون اللي غيكون معاهم. مي pourquoi pas peut-être يقدروا يلعبوا بجوج aussi, c'est peut-être une solution. Il m'a en début de match, il m'a en cours de match. Ranchofo le meilleur pour l'équipe. Mais le plus important, c'est que les deux ils sont en confiance et c'est bon pour l'équipe nationale. Youssef Chani, Radio 2M. Walid, il y a le retour de Romain Saiss. Qu'est-ce qui s'est passé entre le mois de mars et le mois de juin? Ou le retour de Romain Saiss? Merci.
Ben, rien de particulier, c'est un épiphénomène. Quand je شرحت le choix d'Yali le rassemblement de mars, كنت عارف غنجرب des jeunes. Donc, Romain, c'était un break pour que lui aussi souffle, pour que lui aussi se concentre sur son équipe. Nous avons du temps de jeu, les jeunes joueurs, les matchs amicaux, ils sont faits pour essayer des choses, pour voir un peu le groupe, prendre la température. Mais Romain, Romain, il m'a le leadership dialogue. Je sais que le jour où on aura besoin de lui, il pourra toujours donner le maximum. C'est un amoureux de l'équipe nationale et je suis parti en Arabie Saoudite encore pour revoir un match et le rencontrer. Et ça m'a pas surpris le niveau Liando. C'est quelqu'un sur qui on peut compter et c'est quelqu'un sur qui je m'appuie beaucoup aussi. Donc voilà, c'est un retour naturel, on va dire. Salam coach. عندنا حنا مشكل دريس خرامز بلادنا 24 عندنا مشكل في المنتخب الوطني ديال اننا ما كنستغلوش الفتره ديال التوهج ديال اللاعبين كاين شي نماذج ديال اللاعبين كانوا كيتالقوا مزيان وما كناش كنعيطوا لهم ليكزامبل هو ديال الكا ديال ربيع حريمات لاعب ديال الجيش دابا كنشوفوا انه متالق في الجيش الملكي احد افضل اللاعبين اللي كاين في البطوله حاليا علاش ما كنشوفوش في المنتخب واش المشكل شخصي مع الركراكي ولا قناعات شخصيه او قناعات تكتيكيه ان ربيع حريمات ما غيفيدش المنتخب شنو السبب ديال ان حريمات ما كاينش في المنتخب قناعات هي لو شوا نو قناعات ديال المدرب علاش مشكل عندي ليكسبيريونس اللي وريتكم ملي كنت مدرب اما ديال الفيوس اما ديال الوداد اما ديال المنتخب ملي بديت انا مسيسر رجع كان عندنا الحمد لله كان جا مشى انا كنشوف لانتيغي ديال ليكيب عمري ما غادي ندير ركراكي فوق ليكيب ناسيونال ولا يستاهل يجي معايا في لو ستيل دو جو ديالي في لي جوار اللي عندي ليفيكتيف اللي عندي انا اللي يستاهل سفيان سي بوتيت ان دي ميور اكزومبل مع كهبي سي دي جوار اللي ما جيبش لا كوب دو موند اللي ما جاش مي ملي كيكونوا في مستوى كنامن يقدروا يعاونوني غيجي وربيع ماشي غير ربيع باسكو كتمشي غير على ربيع يا بوكو دو جوار كي ميريت دو فينير ان ايكيب ناسيونال بحال كنعاود لكم plus on avance dans les années et plus c'est difficile d'intégrer l'équipe nationale et انا بالنسبه لي il y a beaucoup de joueurs qui méritent غيبقاو خدامين بقاو في المستوى ديالهم ونهار اللي انا غنامن يقدر يدخل في هذا المنتخب ويامن يجي يهز البلاصه ديال واحد فيهم غيكون معنا sans aucun problème ما عنديش مشكل بالعكس. S'il vous plaît. Bonjour coach, Nasruddin Nasri, la nouvelle tribune Canal+. En parlant de la finition, est-ce que tu penses que une des solutions peut être les tirs de loin? On voit souvent Brahim avec le Real et Ziyech avec Galatasaray marquer de loin. Et une autre solution peut être apporter plus de densité sur la surface de réparation, parce qu'on critique Nseri ou le Kabi, mais souvent ils se retrouvent seuls face à 4 défenseurs. Est-ce que les arrières latéraux comme Atatla, Ben Sager et Diaz ne pourraient pas apporter de la densité? Merci. Ben, c'est sûr qu'aujourd'hui, notre souci, on a évolué dans le style de jeu d'Yana. On a une équipe de possession avec des équipes qui sont donc on a les solutions. Les solutions, bien sûr, et joue plus de joueurs dans la surface. C'est un de nos problématiques. On a une équipe qui est mais dans les 30 derniers mètres, on manque encore de joueurs dans la surface, peut-être plus de rythme dans les 30 derniers mètres. On travaille dessus. Il ne faut pas oublier les 2 derniers matchs, sur les 2 matchs amicaux, Jarabna avec beaucoup de nouveaux joueurs. Ben Seguir, quel match l'ouel diallo avec Brahim. Beddelna le système, mais chiffre une semaine, 12 nap 4-3-3, 4-2-3-1, il y aussi les automatismes. Donc bien sûr, il va nous falloir des matchs. C'est pour ça qu'on est très confiant avec le staff, que ça va venir. Il faut qu'ils jouent ensemble. Il faut développer à l'entraînement plus de complicité Binet Home. Et c'est pour ça qu'aussi les laisser jouer ensemble. Plusieurs matchs غتعاوننا ملي يتفاهموا ملي يشموا بيناتهم je suis persuadé qu'on sera une équipe qui sera beaucoup plus efficace mais غتجي مع الوقت الوقت هادشي اللي ما عندناش في المنتخب ديما هادشي اللي كنقول c'est le challenge ديال المدرب وديال اللاعبين en peu de temps خصنا نجبروا les solutions mais c'est une des solutions ce sera plus